kurang mandi pungan na pengarsangapat na berjuru sehari tamahi tadi tu maduk mauliati dua dukun nyamatan nomor 2 di Batam. Ima di siala pandonganina di hita dina manguka ulauta satu na mangujungi totong no hita tong di bagasan kai basok jala di bagasan las iroha. Ima nang takas diri iberek kami sian hami na tuwa di huta dinaung pasat adat nagok do dinamajalo adat. Ima na dua bila pihak hasuhuton margasitorus turajai hula-hula silalahi nabi waktu disipayu takas dotok tutu di bereng kami dinaung marsipa ololo akamuna dapok dua tong dia kapandohan ni na dua-dua aik siuruk-uruk silalat aik turun namek me atong dangadong marumutubu saluhuna nama tua dapot marlas ni roha olo atong nunga di bereng kami betutu dinaung marsipa ololo akamuna ima namar hula-hula boro ang giat matuari akan na mangiho dabo matutu dihamu aka sada ni roha totong mahatani na tuwa-tuwa idoron nami palitang mabagabi tumudakos turuan ari matutu gabi di namar hula-hula boro totong kamu marsi paululuan dison nunga di pasar tamuna ima pingga pasu namar siyo parpui 1.000 do triki si dio suara ima si palas rawani dan namek mendo nama goda anggia matutu birita di ulauta torok mariur matutu dia kapinopa diangka namar hula-hula boru suang song di hatani riki si tio suara padiwo suara tamatutu martangiang asatu sanggar magporing tulugang masa tua ibu-ibu magorang madiang kadarat namek say horas ma nama tua asa mangomahamu bolo tumbar dalan-dalan say horas manang per 3-3 asa sa ni solo sa matuboten di 3 ras nunga saat to diulupok kami jala dinampasa ada nagok kamu dinamajalo ada ima namar hula-hula boru sama tong lihat perhorasan lihat manang panggawian siluk buti ma siya kami atong asarok kita mangulupot rak madong mahita tuluhali ulupuluk Olo, oras manila. Pagkikira ko pasama to mga suto. Mula sa kanya mo natutun namin, natutun huta ang mas matot namin. Nang mulog po ng jauh na naman. Asasa, paswasi, amo pihit as oras ito sa ano. Sa kong matay nangin, asa, tujong nito.